Well, camera's still dead. Hello everyone, welcome to the stream. My name is David Nairo. We're playing Zenless Zone Zero. Apparently. But I've been playing quite a bit of Ark Knights. So I finished what I was doing? I think so. I've been unbelievably lucky lately in these games. I got both Columbina and Astra at 30 pity. And followed that by getting another character immediately. I guess the difference is that both Columbina and Astra were not 50-50 wins. Columbina was guaranteed because I had lost, and Astra was guaranteed because of the event. Still, pretty great. Hey Milty, how are you? Guess who I am? You're the infielder. All these waifus look the same. You're thrilled. Very realistic portrayal of Throw. He's a waifu racist. I forgot about it. Was the Game Freak game actually there? I saw people saying Fable looked great. Everyone pitched into perfect place. Hope you like it, Xiaowang. You like the room? Oh, you managed to make this place so neat and beautiful in just one day. I really can't thank you well enough. Everything's perfect, I love it. Just call me Senior Yuan, like Junior Bill does. She told me you were really interested in our training at Yunkui Summit. Since we've got this connection, we at CBN Temple will naturally show you proper hospitality. Yeah, maybe I'll watch it later. I was playing Ark Knights most of the day. I think Senior Qinglong, being with everyone makes me feel so much more at ease. It's totally different from traveling alone. I heard this place used to be even livelier. It would be so much better if everyone were here.
can just stay here without worrying. Yeah, Xiaoguang, make yourself at home. If there's anything you need, or if you want to go shopping or grab a bite, just ask me or Belle. Okay, then this is my little home in Phelim Heights now. You both must be exhausted today, right? Why not get some early rest? After saying goodnight, senior sister Xinyuan goes to rest. Hey Echo, how are you? Everyone's so thoughtful. Too bad I can't reveal my identity right now. Once I find my brother, I'll definitely make a proper apology to all my fellow disciples. Looks like I should be closing something sometime next week. Nice. I am fantastic. That's awesome. I'm happy for you, man. Echo the closer. Is that? Don't worry too much, Xiaowang. I'll help you find your brother. I never doubt my brother's intentions. I'm just worried about his safety, so please help me investigate. You've worked hard today, so you'll get some rest soon. Good night, see you tomorrow. Night, see you tomorrow. Oh my. As long as it's not dolphin jerky. We're not connecting these two sentences that you guys did. Why is this, Oh, it's the other event. I don't want to play it before the story is done. So did Xiaoguang like the room? She said everything's good. She really likes it. Looks like Fairy also prepared some casual clothes for Xiaoguang on your behalf. When the right opportunity comes, you should ask Xiaoguang to try them on and see if she likes them. Thank you, Fairy. Let's make it a surprise for Xiaoguang. Right, but first we need to find out where Senior Yi is. Sarah went to the porcelain market, and since it's got something to do with some ancient tomes, maybe you and Xiaoguang can go to the antique shop tomorrow and ask around. I'm so curious about that ancient tome. Anyway, let's leave it for tomorrow. Time to get some rest. There's some interesting stuff in the cart. Uh-oh. あなたのその本性。周りの人間は誰一人気がつかなかったの？彼らが哀れなくらい鈍かったのか、それともあなたの取り繕い方が完璧だったのか、どっちかしら。Facing Sarah's gaze, Yi Shiyuan walks out from the shadows, his expression calm. この力のことを彼らに隠すつもりはありませんでした。ただ打ち明けるべき瞬間が訪れなかっただけです。英七地区に舞い戻って以来、あの悪夢に縛られる時間が増すにつれ、この姿も一層はっきりと顕在するようになった。教えてはくれませんか？あなたがあの悪夢を払ってからというもの。僕は先に進むほどこの姿を抑えられなくなりつつある。これは一体どういうわけです？もっとも気づかれないよう動くならこの姿の方がかえって都合がいいのですが。私が何か仕掛けたんじゃないことは分かっていると思うけれど、だってその力はあなたがずっと押さえつけていた本当の姿なんだもの。私の権威は始まりの主に由来するものだから当然、物事を本来あるべき真理へと返していくの。とっくに証明してみせたと思っていたけれど、あのサクリファイスたちを最も純粋な形に戻してみせたでしょ。 He's still not done with Uncharted 2? 記憶や目的さえ持たない平凡で哀れな放浪者だったとしてもね。
そろそろ分かってほしいわね。私の目的は意味なく何もかもを壊して回ることじゃないって。始まりの主が成し得るのは秩序の再創と真実を明らかにすること。I've been pretty not busy these past, like this year has been a little quiet. It's super cold and there's a storm today, on this weekend again. It's just not inviting anyone to actually want to book a shoot. You're struggling in the game? Are you playing in a harder mode?主はあなたの苦しみを知り、あなたの才を憐れんだ。あなたたち兄弟の力はあなたが思っている以上に近いのかもしれない。近いですか。あの剣に選ばれたのが僕であればどれほど良かったか。I did beat Uncharted 1 on hard mode, but I never tried it on 2. So I don't know. I have minus 22 tomorrow. Holy shit. But I kind of expect Uncharted 2 and 3 to be easier than Uncharted 1. Because I feel like that game was less balanced. I don't know. いいお兄さんだこと。けど妹さんがあの剣に選ばれたからには彼女もまた本当の姿を抑え込んでいるのでしょうね。そして剣は彼女を蝕み続け、いずれあの子を冷たい刃のきらめきへと変えてしまう。始まりの主は違うわ。その力は奪うものではなく与えるもの。必ずあの剣と妹さんとのつながりを断って真の自由を取り戻してくれる。4 must be the easiest. そしてあなたも永遠に悪夢と決別できるはず。本当に春光を救えるのならあなたの言う始まりの主を呼び覚ます手助けをしますよ。ですが僕を助ける理由は何ですか。こう言い換えましょうか。あなたの望みは。もう何度も答えたでしょ。真なる安息の地のため。Well, crushing. It could still be the easiest. ずいぶん前に読んだ始まりの主のお言葉は今でも一言一句そらんじることができる。人間は己のいる折を秩序と誇るが、 Oh, you did too on 彼ら crushing. の Okay. 方は砂の城である。潮が満ちれば崩れ溶けてゆくものに過ぎない。彼らの道理は風吹けば散る雲の巣に似て、彼らの存続は蛍火のごとく触れれば消えるほどに脆い。しかし始まりの主がひとたび呼びかければもはや死はなく、争いの種は土の中に消える。もはや衰退はなく、時間の矢は歩みを止める。もはや悲しみはなく、
心の振り子は位置を定める。そのご降誕の時、言い争う者の舌は固まり、剣を振るう者の腕は宙に浮き、貪欲な者の心は水晶のごとく透き通る。絶対と永遠と不動、すべては超鉄のうちに凝集する。生と死、愛と憎しみ、権力の移り変わりに文明の隆盛。この世にはフォローがなくても、混乱と無秩序は骨を食らう渦のように蔓延している。So guys, I guess I'm officially off Wuthering Waves. I had to delete it off my hard drive. I had to delete something off my hard drive, and Wuthering Waves was the one I selected. 始まりの主という答えによってそのすべてを終わらせるの。答え、そう願いたいものです。時に人望の所在はすでに伝えたはず。なぜ次の段階に移らないのですか？もうすぐよ。しばらく待っていなさい。あのサクリファイス、完璧なる継承者がこの一帯を守っているのがわかる？始まりの主を呼び覚ます浄化の儀式は万全でなければならないわ。私たちには力がいる。この悲しき隔たりを打ち砕くための力が。始まりの主のお言葉と私の渇望が共鳴しているのがはっきりと感じられるわ。偉大にして冷徹、そして完璧なご意志が私たちのそばに。The night grows heavy, and deep within the Lindian hollow, something unknown is stirring in the darkness. The mysterious bamboo is there, standing alone in the shadows. What? Its little hands are clasped together, as if it's praying. もう少し我慢だ。もう少しだけ。もうすぐ救済の時が来るから。The night of uproar and secret suddenly sinks into the deep darkness. As morning light spills across the land, Sibian Temple welcomes a new day, and Nin Qian, who brings news for everyone. Oh. I went to Porcelain Market this morning to ask around. Ginger from the antique shop said he remembers seeing that woman in red. She brought a severely damaged ancient tome to Ginger, saying she wanted to restore it. An ancient tome? I knew it. I'm not sure what kind yet. Ginger said that since the ancient tome was severely damaged, it was a difficult job, so he recommended it to one of his old customers who's obsessed with collecting antique books. Bargainer Biao. I got his address so we can try our luck and pay him a visit, but Ginger also said he's met some trouble lately and might not be in the best mood. Let's go ask first. That dial in. Where am I going? The atmosphere here somehow doesn't seem very friendly.
最終通告です。物件の所有者は書類にはっきりと書かれています。3日のうちに必ず明け渡すこと。トップスの新規事業計画はあなたを待ってなどいられませんので。親子3代にわたって受け継いできた俺の家だぞ。それがあんたらのだと？この書類だって偽物に決まっとろうが。時代は論より証拠です。いいですか？ 3 日以内にこのガラクタをどこかへやってください。さもないと私たちがお手伝いすることになりますよ。そうなれば今ほど穏やかには済まないでしょうね。ここはブルドーザーで更地にします。あなたの大切なカビた本の山ごと。この盗人どもが！ビャオおじさん、大丈大丈夫かだと？ああ、絶好調だとも。こちとらたったの3日ぽっちで何十年と集めたお宝をどっかにやらにゃならんのだ。すみません。こんな時に少しだけ聞きたいことがあるんですけど、骨董屋さんが古書修復のお客さんをこっちに紹介したって。なくなった。全部なくなった。どいつもこいつも本目当てだったんだ。全部持ってかれちまったんだよ。その本にどんなことが書かれてたか知りたいんです。どんな些細なことでも。それか、取りに来た人がいたんなら、どんな人でどこに行ったかとか。どこに行ったかだと？どこへ行こうと次期本たちには帰る場所もなくなるんじゃい。知ったことか？出てけ、全員出てけ。すみません、お邪魔しました。ついてないな。ビャオさんは相当頭にきてるぞ。今は何を言っても聞いてくれないだろうな。私が二人きりで話してみるわ。少しでも落ち着いてくれたらいいけど、ちょっと時間がかかるかもしれないから、みんな待っててくれる？おやおや、奇遇ですね。また人生の分岐点で迷子になっちゃってる感じですか？ダイアリー、どうしてここにいるの？私がここにいる理由といったらクレーム対応に決まってます。トップス部署横断型カスタマーサポートは誠心誠意理不尽な言いがかりに対応させていただくために存在しますからね。それに面白いことを見逃さないためにはどんな些細な動きにも注意を払っておかないと。黒枝で働くってのはそりゃもう大変なんです。何でもいいからとにかく成績を出さないとすぐビリッケツですからね。フリーランスの皆さんにはわからないと思いますけど、職場内競争ってやつは本当に熾烈なんですから。なんか大変そうね。それはそうと、何やら皆さん顔色が芳しくありませんね。一体全体なんだってそんなに憂鬱そうなんですか？ Briefly tell Dylan about what just happened. なんということでしょう。皆さん今日も今日とて運がいいですね。実はこのダイヤリン、全く同じ件のために派遣されてきたんです。そうと決まれば、どうしましょうかね。ちょっとお時間もらっても？ I have to say, the best thing about not having a camera is absolutely not having to light the big studio lights. So I can just be in the darkness. It's not dark, but I have a lamp. My ceiling lamp has room for 5 light bulbs, and I only have 1 in it. So I don't like it too bright.
無論だ。すぐに答えが出る道理もあるまい。ああ、違いますよ。アイスでも食べててください。遠くに行かないでくださいね。何故アイスを？すごい自信だな。Everyone is still exchanging glances while them Nylene quickly returns waving something in her hands. はい、一丁上がりです。掘り出し上手のビャオさん。なかなか食えない人でしたよ。例の本はオリジナルを手放すのが惜しくて、さらには複製を渡したんだとか。彼女には気の毒ですが、私たちには好都合でしたね。すっごいね、ダイアリン。あんなに怒り心頭だったビャオおじさん相手にどうやってここまでこぎつけたの？そうよ、まるで術法でも使ったみたい。どうやってですか？そうですね。まあそれは企業秘密ということで。それよりほら、私は問題を解決してあげましたよ。皆さんが欲しがってたものも手に入りましたし、ついでにビャオさんもお家を失わずに済みました。前回は救助に手を貸してあげましたし、そうそう、この間は高大凶も届けてあげましたもんね。だいぶ貸しが大きくなってきたと思いませんか？しかり、この恩、いかにして報いるべきか。そっか、いつの間にか結構助けてもらっちゃってたんだね。それじゃあ私たち何したらいいかな？ではでは、こちらのコードを読み込んで、私にちょっとしたお気持ちを送ってもらってもいいですか？なんて真に受けないでくださいってば。私が人の弱みにつけ込んでお小遣いを稼いでるとか、そんな風に思われたら心外ですからね。 Hey, Monchips. つまり気持ちだけでいいですよってことです。それで気が引けるようなら、こ How's れ it から going? しようとしてる面白いこと、それか面倒なことに私を混ぜてくれませんか？Really? You got really far in the game. I haven't gotten to any of the automation stuff. And I played 2 chapters. たったそれだけでいいの？はい、それだけです。今日ここにいる親切な小市民が私でよかったですね。Ah, okay, yeah, you skipped the story. I got it. あ、とにかく交渉成立ですかね。 Hey, Ruben. How are you? That was a stupid wondering for me. Didn't skip any single line of text, just plain along. Damn, so you didn't go to work today? Home office? Didn't work at all though. I cleared 2 chapters of it. Two chapters. So I got 20 pulls, I guess. I haven't pulled unlimited banner at all.
We got the character we're getting for free on the sign-in event. You got her on the banner? You got her on the gacha? That sucks. That sucks. I actually posted my team on Instagram. You can see who I'm using. But yeah, all I did so far is, I mean, I've explored quite a bit. I've done a side quest. The last thing I did was, I'm setting off to rescue some people that are in a fort or something, in a different location. I have to cross a bridge to get there. So I'm assuming I played half of what you did in terms of story. But I like it. I had to uninstall Wuthering Waves to play it though, so there's that. But I think I like it more than Wuwa, so at least it's a different game. Wuwa is just so... it just feels samey. Yeah. I have 2 terabytes on my PC, but I want to play on console. I might install Wuwa on my dad's PlayStation 5 and play it once a week. いいよいいよ、交渉成立。ありがとうダイアリー。あなたったら本当にいい人ね。おや、ちょっといい人認定が早すぎるんじゃないですか？別に悪い気はしませんけど。他に目的はあるかもしれない Did you see I got Soldier Zero? 別にいいの。 Ambi? 今日助けてくれたのは本当だし、今は同じ道を歩いてくれるんだから、それ以上望むのは贅沢ってものでしょ。You really... It really works waiting for you to leave. 女の子かと思ったら何もかも見透かしてるような目をしたりするんですから。まあいいです。雑談はこのくらいにして次の一手を考えましょう。ミャオさんが言うにはこの古書は大変珍しいものだそうです。神聖なる浄化に関すること、宮妻を吸収して災いや邪気を払う神宝なんかが記されてます。I was just musing about how lucky I've been on the gachas lately. Cause I did lose a 50-50 in a previous banner. So Genshin was guaranteed, but I got Columbina in 30 pulls. And then I got an extra character after her. Which was a win. And same here. Astra was guaranteed, but I got her at 30. And then I got Soldier Zero, which was also a win. Almost a 50-50 when I hit 50-50 on the first pull. What? Wait, that is what happened to me on Columbina. Because I actually got Chi-Chi and was like, ah, fuck this. And I skipped, and then I noticed that I also got Columbina on the same 10 pull.
So Chi-Chi was at 30 pity. That's it. Columbina was at like 0 or 1 or 2. I do. I do know it doesn't carry over. It's better if you save. Yeah. If you're just pulling whenever you have something, it's way worse. まあそれが実際に機能するのかどうかについては現時点で何とも言えないですけどね。 I don't like that it's not that doesn't work the same. Hearing this shit one person. ダイヤリン殿、手間をかけた。かくなる上は適当感に戻り、紐解いてみるとしようぞ。If I'm honest, I still don't really understand the currencies in Arknights. I feel like there's more currencies, and I don't really understand them. And where to get them. But it is what it is, I guess. Huh? What the hell is an on-aeric shard? Ah, yeah, I did see that if you are planning to do the entire battle pass, you should invest the free currency to buy the premium battle pass for free, because it'll give you more, but only if you finish it. I'm not committing anything yet. I haven't invested in anything. I invested time. Yeah. You know, Wua has that weird thing where if you play it for more than 3 hours, it'll tell you, oh, you've been playing for more than 3 hours. Please play responsibly. I think Wua tries to be your mom. Xiaowang seems to have remembered something. Should I ask now or wait until we're alone? Wait. 春光先生、平気か？さっきは少しだけ顔つきが険しくなったような気がしたが。ミアズマを吸収して災いや邪気を払う神宝。私とお兄ちゃんが小さい頃、両親から少しだけ聞いたことがあるの。お父さんとお母さんのこと、そういえば釈園さんからはあんまり聞いたことなかったけど。 Make your game less fun. Yes. うん。二人はもういないの。私とお兄ちゃんがまだ小さかった頃に。ね。That is a great solution.
But yeah, I saw that if you don't want to engage with the automation, 大切な人を亡くしてない人の方が珍しいでしょ。 in Arknights, you can just download someone else's blueprints, so that's cool. Munships really has a hard on for talking shit about Genshin. But yet he loves the game that is exactly like Genshin. Oh yes. You can't skip the story of the game that you're playing. That is incredibly bad. Looks way more polished than Genshin. Genshin came out 6 years ago. It's more polished in some regards. It looks better than Genshin. But if you play it, it really feels like the same thing. Like there's one button prompt that isn't the same, which drives me insane, because since everything else is the same, I always make that mistake. But other than that, like, those games, they work exactly the same. I don't think WoA has a lot to add. Or anything. And the map is not very interesting too. それに私たち兄弟には自慢の両親だったんだから。二人とも術法に詳しくて、お互いを愛してて、あちこち旅をしながら自由に生きてた。それで英比地区を訪れた時、宮妻の恐ろしさを目の当たりにして、校区で働く人たちの助けになろうと決めたんだって。それからはみんなを助けて、助けられて、校区にある居住区に落ち着いたの。私が生まれたのはその後ね。まだ小さかったし、私はあの頃のこと、途切れ途切れにしか思い出せないけど、懐かしそうに話してるお兄ちゃんを見てると、きっとすっごく幸せな時間だったんだなってわかるから。両親は最後の最後まで効果的に宮妻を抑え込む方法を探してたみたい。でもあんな未曾有の大量発生に襲われるなんて誰も予想できなかった。10年前、航空跡地で記録的な宮妻の大量発生があった。つまり春光先生のご両親は。うん、さっきも言ったけど、私は小さかったからよく覚えてないの。お兄ちゃんも怪我で意識がなかったみたいだけど、すごい混乱だったらしいわね。目が覚めた時はもう救助地点で、お父さんもお母さんもいなかった。それからはいろんな人に助けられてどうにか生きてた。万学先生みたいに優しい人たちが私たち兄弟を訪ねてくれて、しばらくしてから先生が私たちを雲岳山に紹介してくれたの。折よく雲岳さんが身寄りのない子らを受け入れていると聞いたのだ。根なし草であった我が輩に二人のわらべの世話は荷が勝ちすぎるゆえ、イーシェンに託すに至った次第である。Shifu, did you also know Xiao Wang's parents? Oh, I don't need to read it. I got lost in the sauce.
じゃあ万学先生は春光のお父さんとお母さんにも会ったことがあるの？しかり当時は我が輩も時折校区で手助けをしておったゆえ。先生に面倒を見てもらったこと、本当に感謝してもしきれないわね。ねえリー、お兄ちゃんが悪夢にうなされたのは知ってるでしょ？お兄ちゃんはお父さんとお母さんを亡くしたあの日から雲岳山に落ち着くまで二人が宮妻に潜む怪物に襲われる夢をずっと見てた。師匠たちのおかげでそういう悪夢も次第になくなったと思ってたんだけど。栄一地区に戻ってきたことで再発しちゃったんだね。なんという痛ましい過去だ。だが当時の混乱を思えば真実が込み入っているのも無理ないな。誰かを救いたいというお兄さんの気持ち、それが悪夢の根源かもしれないんだろう。人の命を奪う者が宮妻だけとは限らないからな。それはどういう？Those words both Yi Xinguang and Ban Yu fell silent. 5分。昔話はこのくらいにしておこっか。時間も時間だし、早く戻って次の動きを決めない？そうよね。ごめん、両親のことになるとつい。お兄ちゃんの居場所を突き止めるのが先だもの。行きましょう。Xiaoguang and the others gradually fade from view, but Banyu lingers. It isn't just a miasma that can lead to people's deaths. Seemingly casual words, yet the cries of the past ring in his ears once more. お願いです。どうか頼まれてください。僕たちの子供はまだこんなにも幼い。Damn, he killed their parents? この子たちが大人になるところを見届けてあげたかった。でも寂しい思いをせず And 生き knows? てほしいんです。 I thought he didn't know. お願いします。どうか。師範、皆さん言ってしまいますよ。何か思い出したようなご様子でしたが。A hand reached out from behind, pulling Banyu back from the silence into the present. さにあらず参ろう。This is always trying to get me to join, join groups. That is sad. That's very sad, monsters. I don't even know how you do anything else. Your existence transcends mortal measure, standing with the divine, or perhaps
In ancient times, there were sages who could communicate with the divine, observing the celestial changes. They knew miasma would converge during the peak of celestial. They built this array, gathering and purifying the miasma to restore the world. With the array complete, though the evil is subdued, yet to summon desire to power, array core, willing sacrifices the key. Sincerely, but we leave this method if descends, the consequences are unpredictable. After reading the cryptic tome, everyone puts together all the information so far. 古書の内容のうち判読できない部分を除けば、サラと釈園さんがここに記された人報なるものを調べていたのは確実だ。You haven't saved 160 pulls from doing dailies for a month. Sara の追い求めている始まりの主と関係があって、謁見とやらには欠かせないもののようだ。You are a sus person, Warships. Very sus. でも肝心の人報の効果はミヤズマを吸収することなんだよね。今まで人の命なんて何とも思ってこなかった三将会とその神様にしてはなんからしくないよね。I didn't even exhaust all my savings in Zenless. 人報が航空跡地にあると考え、残党を動員して探させている。春光先生、かつてあそこで暮らしていたなら何か心当たりはないだろうか。ごめん、私があの頃からしっかりしてたら。Well, I did lose the 2575 for Lingish's light gun. よさぬか。我が輩もこの幾とせ、フォローの深くに異変を感じ、探索を試みてきた。だが、いずれも徒労に終わった。とはいえ案ずるな。見つからぬのなら、何度でも赴くまでのこと。お主らはただ知らせを待つがよい。ちょっと待ってください。このままフォローに突っ込んだところで砂漠でコンタクトを探すようなもんですよ。しゅんこちゃん、10年前の航空跡地を生き延びた誰かで最近もまだ連絡を取り合ってる人っていませんYou don't use her on your Super Break team. Are you using Gallagher? 当時の人たちに話を聞いてみるってことよね。確かに私は小さかったから何も覚えてないけど、誰かしら覚えている人がまだいるかも。ただ私自身雲岳山に入門して生命権を継承してからは属性との関わりも減っちゃって、それを過去と向き合わない言い訳にしてたとこもあるし。マスター、航空跡地の生存者名簿を確認いたしました。当時の生存者は現在ほとんどが就労医エリアで生活しているようです。Oh, you have a 5-person team? I haven't unlocked that in the game yet.大丈夫。当時を生き延びた人の中には就労医に落ち着いた人もいるみたい。人報のことも何か知ってるかもしれないよ。就労医か。
あそこなら僕も多少は土地勘がある。とはいえ人が少ないわけじゃないし、団子になって動いても効率は悪そうだ。いっそ手分けす I る。 think my Juan Mei is Eidolon too 楽 right しいし now. 僕は先に行こう。皆さんは準備が整ったら来てくれ。よかろう。 Using the addresses Fairy found, everyone sets off in different directions. I did, yeah, of course. Why? Because I have basically every character? You got her E1 with the thing. Yeah, I got her E1 and her E2. Oh, I didn't regret it. Next I'm getting Luocha to E2. Things have changed so much. Back when my brother and I had to stay here, this place was just a haphazard mess of makeshift shelters. Now it feels like a proper settlement. The past fades like dust. It's been years since you've faced the past. Must be feeling pretty conflicted right now. Yeah, Ning-chan and the others got here before us, so they must have gone down already, right? Somehow, now that I'm here, I'm feeling kinda nervous. Hey, doesn't that miner up ahead look kinda familiar? It's like that person we saved earlier. Let's start by asking him. I'm only missing Sillins, so she's not getting at it anytime soon. I don't care. It's you guys, the ones who saved me. So it is you. You feeling better? Much, much better, thanks to you and your friends. I was just thinking about how to thank you all, and here you are. Don't worry about it, we were simply doing what was right. We're just glad to see you're safe and sound. But we're here today to ask about something, if you don't mind. Ask away. If I know anything about it, I'll tell you everything. No beating around the bush. By the way, Monships, are you still playing this game? These divine deities. Why is it always... Yes. When I say this game, I'm only playing one game, so... My old man mentioned it once. I'm behind the story. I'm actually waiting for a weekend when I have time. So you haven't tried the multiplayer, right? Outsiders would show up every now and then, and some who just moved into the staff family quarters and kept sneaking deeper into the mining area. Yes, you should do the main story slowly and enjoy it, because it's the worst of all the games. We were always asking the old-timers at the mine about stuff from way back when. Seems like they're digging for info about some mystical race or whatever. You did do the multiplayer event. I really liked it. Did they find anything? Just remember there was this guy who spoke real nice, and a woman who was always smiling. They even helped treat my old man's illness. They were good people. Once they even said something about making progress on whatever they were doing.
And then, well, then everything went south, didn't it? All those things they tried probably didn't work out. If it hadn't worked, maybe that disaster wouldn't have happened. If there really was such a deity, people wouldn't have died and families wouldn't have been torn apart. Ah, yeah, they did let you use some other stuff. It only had 2 characters I didn't own. Besides the array, do you perhaps remember any other details around the time of the incident 10 years ago? Any detail would help. Other details? There is something I remembered recently. Didn't have any of them. Wow. I didn't have Yishuan and Lighter. Last time I went into the Hollow, I just wanted to check out my old place. I got stuck before I could make it there, but I did spot these really nice looking white flowers blooming all over. Nice looking white flowers. I've seen something like that before too. Yeah, folks have been saying those white flowers are a good sign that the miasma is receding. Come to think of it, I vaguely remember seeing something similar in the mine shaft where my folks worked, back when we lived in the mining district 10 years ago. Ellen, Soldier 11, Jane, Shimon, Grace, Zhao, Rena. Wow. They really gave you all the standards. Except Von Lycon, I guess. The area around those white flowers was clean too. No trace of miasma in sight. Back then, I thought it was fun to hide next to those white flowers whenever I got into trouble with my folks. It felt oddly comforting. That's pretty much all there is to it. After all, the miasma outbreak happened and we couldn't even go home anymore. Not many survived. Some moved far away, others relocated here, and well, as time passed, we just lost touch. Come to think of it, it's quite a coincidence. Recently, besides you, well, you're my savior, so might as well be honest. Someone else asked me about that array stuff too. Asked with an H? Oh my god. It was this young man who even gave me a fat stack of hush money, telling me not to breathe a word of this to anyone else. Said something about how this info was tied to some dangerous stuff and they couldn't let more people get caught up in it. Oh man, could it be Senior E? What did he look like? Did he have brown hair, wear glasses, and was dressed in Yuki Summit training attire? No, he was nothing like that. He was a tall, slim man in black clothes with black hair. There was this certain aura about him. He spoke politely and was quite generous too. If you hadn't saved me, I would have kept my lips sealed about him. So it wasn't. Don't feel down. We still made good progress on this trip. Let's check some other places and see what we can find. Just then, Ning Qian's somewhat anxious voice comes from not far away. Is Ning Qian being held up by someone? Let's go check it out now. An Astra. Okay. Yeah, I'm missing quite a few in this game. Not that many, but quite a few. I definitely want to get Yishuan. She's one of my favorites, if not my favorite. She's really, really fun to play. Other than that, I'm okay. I guess I would go for Idari because mommy, but that's the only reason.
Building characters takes a long ass time in this game. Did the Alice try Alice? She was fun too. Alice is really fun. I love playing her. But she's physical too. I have important matters to attend to. Please stop pestering me. Hey there, don't leave, friend. I just said I see darkness clouding your vision. There's some terrible malignance locked between those brows of yours? If this great master's calculations are correct, you must have lost a close family member. This weighs heavily on your heart, and if left unresolved, great misfortune may befall you. Luckily, you've met me for just 5,000 dennies. What the hell are you talking about? Get out of here. The fortune teller looks embarrassed, but quickly locks eyes with Xiao Guang as if finding a new target. Oh, Hey there, young lady. You have a most spiritual aura. Come, let me read your fortune. We can work out a good price. It's fate that we met. This is terrible. A terrible omen. The stars have fallen. The moon is broken. Your path is fraught with peril. Barely a glimmer of light to be seen in the dark. My lady, you may face a great calamity soon. To overcome this tribulation, you need... What nonsense. So now you want us to pay to break the curse? Mister, while I'm not great at divination myself, I have a master who's an expert. Kat is in the north, Lee is in the south. I'm sorry, but your compass is wrong. And the positions of Dewey and Shun trigrams, they're not quite right either. We've got other matters to attend to, so we'll take our leave now. Why do I keep running into tough nuts and experts these days? That guy the other day saw right through me too. Even little girls aren't so easy to fool anymore. This gig's getting harder and harder to pull off. The fortune teller grows frustrated with embarrassment, recalling that tall, dignified young man in black from the other day. Young man, your face speaks of noble fortune, but I see a hint of worry between your brows. Let this great master read the fortune I've laid out for you. Hey, don't mess with that. Keep your hands off. Hands off, I say. Victory at all costs. Shifu always said divination was my worst subject. Too restless and unfocused to get accurate readings. This time, I choose to trust in my divination. If no word comes when that wretched creature appears, I will give it my all. Why is everyone staring at Bunny or Shifu? The atmosphere's getting weirder and weirder. Let's go back. Right now, I actually want to look around some more to see if there's anyone else my brother and I used to know. Why don't you head back first? Don't worry, I'll be back soon. Xiao Wang is so focused on finding her brother that she hasn't even noticed the strange atmosphere. Let's go. Very well. Look, it really is that heap of scrap. Ashu must have been blind back then. Bring that thing back from the hollow and treating it like a person. Ashu treated it with such kindness, and look at how it repaid her. Standing by and watching her die. No wonder they said it was a killing machine before. That thing's got no heart. Yeah, I mean, it didn't even... a forbidden fruit test, or... Poor Ashu. Saved such a thing and brought it back. And now she's gone, and her only brother. No one's heard from him in years. Money Shifu, what on earth is this? Years ago, I committed an unforgivable sin. The evidence is irrefutable beyond any dispute. Their resentment, their boundless hatred. It is the karma I deserve. I must bear it. Can I confess something and not be judged? Is this a safe space? Absolutely not. One day I shall explain it all to you.
Return to civil temple with Badier. Confess at will.万学先生、さっきのことだけど。すまぬ。突然のお唱いは彼らにとり不快であったようである。I made actually 2 Enfield accounts. So did I, but I did it by mistake. I had an account that I pre-registered with. But then when I booted it up on PlayStation, I thought, oh, I'll connect them later. So I chose not to connect immediately. And turns out that creates a new account. And now I can't connect them. Fuck me, I guess. I don't know if I want you snooping around. No, we can add each other, sure. It's そっか、わかったよ。あんまり詮索しないでおくね。もし話してもいいって時が来たらいつでも聞くからね。かたじけない。 Onion gives you a grateful look while staying silent. Soon the others return. Everyone gathers to share what they've found. なるほど。当時宮妻の大量発生が起こる直前、僕たちが見たのと同じ白い花が咲いていた。春光の直感は正しいと思う。再び現れた白い花は何かの前兆と見て間違いない。No pillar friends. それに例の人痘のことも繰り返し話に出てきたね。生存者にも覚えている人がいるのなら実在している可能性が高まったと見ていいだろう。You know what? I was playing Ark Knights, and I didn't realize how much it was, how much Death Stranding it was in the social aspects. It's pretty interesting actually. Yeah, both in what you can build and how your stuff can appear in someone else's worlds. Like zip lines. It's completely Death Stranding. They get damage too. Yeah, that's that. I don't like that. ですね。サラの探してる動機が一日一善のためかはさておき、当時航空跡地にあったっていう居住区にはとりあえず行ってみないと。春子、それでいい？
私は平気。手がかりがこうして私たちを導いてくれたんだもん。きっと向き合う時が来たのよね。それじゃあみんな準備しといてね。終わり次第出発しよNow, 1 second. Yeah, let me confirm. Damn, I still have 55 pulls left on this game. After getting Astra and Soldier Zero yesterday. Come on, ships. What you lack is the power to believe. That's why you look at my collection and say, statistically impossible. Hmm. お客様、きっと楽しいお仕事の話ですよね。オペ I レー could ター bring Ishimon. 何かあったらちゃんと I guess she's in the 私に言いなさい story, ね。 but she wasn't out in this section 俺はまだま yet. だ強くなれる。 Mine isn't ready to go though. 何やら有事であるな。助悪謀反。忖度はここだよ。火力上げちゃおう。こいつでぶん殴られてえのか。ニトロフューエルはいかがです？おい、私を見くびるな。 What am I taking? オペレーター番号249。あなたと私じゃトヤにかかれば万事解決。なんなりとこ今度は触りたい。ダメ。 Believe in maths and statistics. Well, the math didn't support me being able to get those two characters yesterday. And I got them and kept savings.「ルート設定完了。目的地航空跡地居住区」I also finished powering up my Ellen, so 危険の呪文は pretty happy about 念ずるは that. 剣の行く先。次が B 面にエイジじゃなくて迷宮を抱きだっけ。ああ、我念ずるは剣の行く先。迷宮を I don't like the system on how you get the power-ups from the store. But it's very Honkai Impact ち the ゃんと third. 唱えられましたか？我らが春光ちゃんはスランプですかね。まさかとは思いますが、昨夜は悪いことしたりしてないですよね。寝てる間に呪文がよだれと一緒に出てっちゃった可能性もありますよ。次は確か生成ルテンだっけ。いや待ってね。変なの。春子、顔色悪いよ。ちょっと休む？いいの。ちょっと気が散ってただけよ。多分どこか懐かしいのに、でも馴染みがないこの道のせい。なんかいまいち集中できなくて。であればいたずらに急ぐことはあるまい。そうですよ。あそこにある秘密が何であれ、
急に足が生えて逃げ出したりなんてしませんから。体調が悪いなら日を改めればいいだけです。生成ルテン、生命よ、我を導け。ほら、言えたでしょ。本当に気が散ってただけなんだから。さあ、行きましょう。エリギオスマイルを目的地は眼前。されど行く手には障害か。電話が繋がらない時ってどんな気持ちなんですかね。An obstacle is blocking the bridge. Just like last time, in a minecart nearby, then use disintegration to detonate the flammable ore inside it and blow up the obstacle. まずは宮妻のコブを破壊してトラックを見つけないと。Change it? Minecart tracks look more complex than last time. Looks like we'll need to switch the tracks twice to get the minecart to the obstacle. あっちに制御装置があるよ。これで OK だね。戻ってトロッコを動かしてみよう。かなり年季が入ってるのにまだちゃんと動くんだね。いやー、作った人たちの血と汗の Hello, Edme. How are you? 再び軌道を変えねばならんのだ。制御装置を探すとし。よーし、これでトロッコが軌道に乗りますよ。じゃーん。しゅうこうちゃん、急に黙り込んじゃってどうしたんですか？この Oh no, I killed Xiaoguang. リン、対岸にあるのが当時の居住区だ。この橋を渡った先が春光の昔住んでた家なんだね。小さい頃、お兄ちゃんはよく私をこの橋の真ん中まで連れてきてくれた。どっちが石を遠くまで投げられるか、水しぶきを高く上げられるかって勝負してたっけ。I really like playing it.
I think the story is a bit less interesting, but I think the game's great. お兄ちゃんはいつも手加減してくれたと思うけどね。私負けたことなかったし。あの頃はこの橋がどこまで行っても終わらないように感じてた。そして10年前のあの日、覚えてるのは真っ暗で騒がしくて、誰かの悲鳴と何かが壊れる音がひっきりなしにしてたこと。それと息もできないくらい体がこわばったあの感覚。大きくて頼もしい影が私とお兄ちゃんを抱えてこの橋を駆け抜けていったの。不思議と安心する。でもちょっとだけ冷たいような。そんなことを考えてるうちに橋の向こうの景色はどんどん遠ざかって、聞こえるのは風の音とその人のずっしりした足音だけになった。それが春光たちを助けてくれた人なんだね。誰だったかまではわからない感じ？うん、もう思い出せない。でもその時感じたことはずっと覚えてる。私を抱きしめてくれる腕はどこか冷たかったけれど、絶望の中ではそれがどんなものよりも慰めになったわ。そうだろうか。それじゃあ向こう岸へ行っても、もう一度この橋を渡りましょう。今度は私たちと一緒に。The set design has bothered me. They have a few that I like now, like Astra, Vivian, and Jane Doe. They bothered you, so you hate Ellen? まだ動かないの。I don't really like Jane Doe's design, actually. You hate Nicole's design. I really like it. I don't like her skin, though. I think it looks like shit. Her alternate outfit is crappy. And as for Jane Doe, I dislike both. I do have Jane Doe. But, the creepy person told me I should cosplay her. Nicole? Oh well. I think her outfit is cool. あの浮いてる石ちょくちょく見るよね。何かに使えないかな。いつか落ちて鬱陶しい連中をまとめてぺっちゃんことかいいですね。But I really like the gameplay in this game. I think everyone is really cool. Honestly, the one that bothered me the most was Von Lycon, because I'm not into the furry stuff, and he's completely furry. This is main story, yes. この白い花奥に進むほど増えてない？Yep. Well, now we have a furry child, which is even worse. The worst of both worlds, exactly. Nicola's design is really weird. It's a bit weird, yeah.
I don't disagree. Especially, I don't know. I feel like they try to really set her apart from Koyo versus other Nekomata, Kirara. But let's be honest, Kirara is incredibly cute. Kirara is perfect in every single way. Seems to be more white flower here compared to everywhere else we've been through. I don't think she's supposed to be a kid. But I'm not sure. But yeah, I think her design is a little weird. I do agree there. But I think Nicole is great. I think she's really fun. I guess I can. You know her alternate outfit? That one looks like someone vomited colors on her original outfit. I don't think I can show it now. In 10年であの像は随分侵食されてしまった。時の流れというのは残酷だな。割れた窓を吹き抜ける風の音もどこか泣いているみたいだ。確かに空っぽで荒れ果ててるね。ねえ、私一人で見て回ってもいい？まあどのみち手分けするのが得策ですね。ところで万学先生は昔はここでお手伝いしてたんですよね。ちょっとは懐かしくないんですか？ずいぶん口数が減ってる。 My lights just blinked. 万学先生 We're still live, right? Yeah. Guys, if I vanish, you know what happened. ここに来て It's から the という storm outside. 師範は不自然なほど無口になられた。何かに気づいたのかもしれないな。The surface of the stone lion statue is covered in cracks. As Badu gazes at its base, a stream of past memories flickers deep within his core. Viscous substance detected. Risk assessment 0%. Composition analysis. Fructose. Plant fiber. Metal fingers sink into the orange-red pulp, frosting sticking to the mechanical joints. Tactile feedback. Contact with soft object. Classification. Human gift. Just remember all the reactions to James Doe's trailer, and then Wuthering Waves decided to make Cantarella their trailer. I haven't seen Cantarella's trailer. I think Jane Doe is played like she's really sexy, but I don't find her very attractive, honestly. I don't know. I don't know why. And even her skin that just came out, they gave it away for free. I don't know if you know it. Is a little, it's weird. 持ってきな。これはうちで仕込んだ干し柿さ。と甘いよ。It's like the apple part, but with a sherry. I'm lost. What are you talking about?
Oh. I gotta watch that trailer, because I didn't meet the character, and I have to take photos of her soon. And I uninstalled the game today. Because otherwise I wouldn't be able to play Arknight's Enfield. おい母さん、見えてないから無理もないけど、この人に柿が食えるんかな。ありがとう。ほら、僕の言った通りでしょ。彼は僕らの言葉がわかるんです。ありがとなデカブツ、本当に助かったよ。おめえが崩れた行動を片付けてくれたおかげでガキどもが無事に家まで帰れたぜ。 You have the cosplay or the character in the game? これどうぞ。 The pale on flowers suddenly wedges into the joints of the mechanical arm. The character? Oh. Yeah, I gotta watch the trailer. And some gameplay, probably. Strange warmth spreads along the arm plate. It's the heat from a human palm. おばばはあんたがどこから来たのか知らんし、どんな格好なのかもどんとわかんねえが、触ればわかるよ。冷てえものの体の中にあったけえもんがある。心っちゅうやつがね。 That's weird. The mark being on her tongue? No, I guess that's them playing the sexiness. I get it. They gotta sell it. ねえ教えて。あんたのことなんて呼べばいいの？ It's like a fetish thing. Munships. You were like, oh my god, I have to pull Yuno because she's barefoot in the game. Were you joking though? Were you? I have no problem with any of this. How do you feel about Lune from Expedition 33, Mon? That's his favorite character. I mean, Lune is the best character, let's be honest. Not because she's barefoot, but she's the best. I'm okay with them making characters sexy. As long as they're not kids. Munships is the Gunner of this channel. Main Gunner of the channel, but you can also be a Gunner, Esme. Esme, do you know that there is a Bang Boo in this game that's called Esme? Miss Esme, actually. Normal core temperature fluctuations. Purge unit type 0 command. Suppress miasma at all costs overridden. Unused core emotion module permanently activated. Mission name Rebirth. So next character you're pulling, Munships, is Seed, isn't it?
In my old age, feel like that you are a crazy person. The ethereals around here have been pretty much cleared out, I think. I'll take a walk by myself, see if I can find anything. Let's split up and do some investigating. Maybe we'll find something. Indeed, proceed with caution. ここなんか変な Do 気 you 配が want す to る know, Miss? Do you want to see Miss Esme? Oh, I can't show you now, I think. Yeah, I can't. Wait, no, I can. Can I? Oh, here she is. That's Miss Esme. She is so mean. She actually fights a bit like Sailor Moon. Like she has something in her hand and she like uses it to cast attacks like her. So it's a tiny companion that fights alongside you. Just like this guy running behind me. This way of descent that you speak of. From your words, it sounds like not just anyone can pave it. That silhouette. She one. Of course, only the devout. One who completely surrenders body and soul, anchoring themselves solely to their supreme will, can sense their presence and invoke their descent. You're beating around the bush. Don't tell me you still don't trust me. I helped you locate the array, so you should give me more concrete details. I've already said, when the Creator descends, only I can determine where they'll appear. This is my sacred honor and also a boundary that cannot be crossed. You need only follow in my footsteps. Even if someone were to tail us here like rats, trying to watch us in greed, it would all be in vain. If you go any further, you won't be able to hide that side of yourself anymore. Better face who you really are, Ye one. Just remember this, everything comes with a price. What you cherish, what you protect, what you fear to lose. Perhaps they can all become the nourishment that feeds the new order. The illusion ends here. 今のはお兄ちゃんとサラ？でもちょっと前の出来事みたい。こんなことが前にもあったの。私の中の何かが宮妻と反応して起きるみたいで、仕組みはさっぱりだし正確かどうかも保証できないけどね。もしあれが本当に過去の再現だとしたら、幻が現れた場所と話してたことからして、例のジンはこのゲートの奥にある可能性が高いかな。うん、きっと本当にあったことだと思う。あの一瞬だけど過ぎ去った時間に触れたような感覚。それにお兄ちゃんの言ってたことだって、ああいう言い方をするのは心の奥底で冷静に何かを考えてる時、私が一番よくわかるもの。何一つ確かなことはないけど、最悪の可能性からは少し遠ざかったのかなって。
だってお兄ちゃんにはやっぱりお兄ちゃんなりの目的があったんだもの。だからってあなたに信じてとは言えないけど。春光がそう思うなら私は信じるよ。もちろん釈園さんのこともね。このまま痕跡をたどってみよう。きっと連絡してくれない理由だってわかるから。ありがとう。お兄ちゃんたちはきっとこのゲートをくぐっていった。Shotgun pushed the door, but it wouldn't budge. 鍵がかかってるみたい。あれ、どうやって開けるんだっけ。確かおじさんの誰かがいたずらされないよう秘密の鍵をかけたんだけどね。春光、何か思い出したの？もうこんなに時間が経ったし、あの時は何もかもめちゃくちゃだったから大したことは覚えてないかなって思ってたけど、いざここに来てみたらあっさり思い出しちゃったわ。もう少し先にある階段を上がったら開けた場所があるんだけど、お父さんがそこに座ってると私は背中めがけてかけていっては物語をねだってた。お父さんは言ってた。空の星の一つ一つは明かりの消えてしまったカンテラが姿を変えたもの。掘り出された光霊石はそんな星が夢を見て大地に落ちてきたものなんだって。お父さんは宮妻の中で亡くなった婚姻たちを忘れてしまうのが怖かったのね。今の私が彼の声を忘れてしまうのを恐れているように。お兄ちゃんとサラが向こう側に行ったのは分かったけど、まだこのゲートはここの全部は本当に必要にならない限りあんまり壊したりしたくないの。先に他のところを見てきてくれる？もうちょっとここで粘ってたら思い出せるかもだから。後でみんなが合流した時まだ開け方を思い出せなかったら、その時他の手段を考えるっていうのはダメ？わかった。でもあんまり無理しないでね。それと気をつけて。先に他の場所を見てくるから。It's still bothering me. It's sparkly. I thought it would give me an achievement or something. この辺静かすぎてちょっと不安になるね。ダイアリー、そっちは何か見つけた？静かですか。まあ確かにこういう誰もが苦労して生きてる場所だと静かっていうのは違う意味を持ちますもんね。誰もが喋る気力もないくらい飢えてるか、息を潜めて外の音に耳を澄ましてるか、どっちかです。フォローに飲み込まれてなかったらこんな廃墟みたいな場所でも物音くらいはしたはずですが、壁の中を走るネズミ、パイプから漏れた水滴、それと割れた窓から吹き込む風。
Violin's calm expression shifts, replaced by complex gaze, blending concentration with a strange sense of understanding. She hesitates for a moment, showing a hint of confusion. ちょっとご意見を伺いたいんですけど、人が自分を殺した相手に感謝するってどんな状況だと思います？自分を殺した相手に感謝？ずいぶんヘビーな話だね。急にどうしたの？また何か聞こえたりした？まあまあ、ちょっと考えてみてくださいよ。先に質問したのはこっちなんですから。あ、うん。自分を殺した相手に感謝ね。例えばすっごく追い詰められてて苦しい時、他に楽になる方法がないならそんな言葉も出るかも。それか復讐の終わりとか、誰かを殺した罪を背負ったまま生きるっていうのは死ぬより辛い時があるかもしれないし、もう一つ可能性があるとしたら、自分が死ぬことで大切な人が生き延びられるとか。自分が死ぬことで大切な人が生き延びられる。 The swing comes to a stop and Violin seems lost in thought. I'm not sure where this is all going. With Violin, I'm not sure what she's doing here. I don't really know if she fits all of this. Corner with a strange fire. But this doesn't. Oh. 骨格のきしむ音が聞こえないか。その期待はとうに限界を超えている。かつては草花の柔らかさすら感じられなかった存在が、春の日を守る愚者を演じる必要がどこにある。どうしてなおも壊れた器を引きずって進もうとする。より楽で幸福な選択肢があるというのに。食材の稼ぎ、責任というしがらみももはや存在しない。無栄を言い合ってしまうことこそ、犯したあまたの罪に対する最も完全な償いとなる。お主か。万学先生、どうしたの？今しがた我が輩も面妖な声を耳にしたのだ。それってダイアリーも言ってたやつ？また聞こえたってことはよっぽどおかしなことが起きてるのかな。うん。この壁の向こうに尋常ならざる宮妻を知覚できる。その声は密かに忍び寄り心を惑わす。お主も用心することだ。不可思議なことはそれだけではない。かように宮妻の気配が強い場所なれど、白き花の咲く場所に近づけば心触が和らぐようなのだ。言われてみたら確かにそうかも。やっぱラマニアンの宮妻に起きてる引き潮はおかしいよ。宮妻がみんな白い花に導かれて同じ方向へ収束してるみたい。私と春光はね、さっきサラと釈円さんがゲートをくぐってく幻を見たの。三将会が探してる古の陣はあの先にあるっぽいんだよね。ならばこの先に待つ危険は計り知れぬ。なおさら軽率に踏み込むのではなく、皆が合流した後に決断を下すべきである。
Alright, let me go take a break. I'll be right back.
Alright. I wasn't supposed to bring the camera back. Well, but I am back. At least there's still no response. If it comes to that point, then I'll have no choice but to... Another illusion. Senior E seems to be secretly waiting for something. まずは広場の真ん中に戻ってみんなと合流しよう。Oh, what? いや、ここにもサクリファイスがいるの？見たことない姿だし、もしかしてサラたちが？この尋常ならざる気がまこと奇怪であるな。この怪物なんだかタイヤリンとバンバク先生を狙ってない？ゾワッとしますね。この見られてる感じ初めてな気がしませんけど。無理をするでない。真剣同時。山崩れ大地は避ける。いやじっと見ないで。大事万死に値します。バイバイ。我輩に任せよ。すごいミアズマの気配。荒々しき邪気、その正体まがまがしき気配、むやみに受けず銃を持って制する。そういうお説教は可愛いお弟子相手にどうぞ。Damn. Just got back, got right into a boss fight. I never really know when Banyo can do his actually good attacks. After sacrifices are defeated.
始まりの主の呼び声。忘れるかつてその幻を追いかけた。早く荷物をまとめるぞ。フォローが目の前だってのに、こんな漏れ屋敷なんか教えていられるか。ファンおばさん。火なんだって。釈明の器として一人生贄を差し出せば他は安泰だって約束。まったく縁起の悪い小娘だこと。何度行われてきたのか。みんな死んじまう。ダメ。よく考えてダイアリー。なんとかフォローから出てあの人に伝えないと。どうしてそんなことに。あのおばあさんはどこ。建設会社の人たちはどこよ。ダイアリー。大丈夫？なんか呼びかけても反応がなくて。何があったの？ダイアリー、万学先生、大丈夫？あのサクリファイスが消えた後、お二人とも石みたいに動かなくなったんだ。何と呼んでも反応がなかったから心配しました。あの声がまた聞こえたんだね。さよう。なんて言ってた？人の心の隙につけ込み力を捧げようと迫る面妖な言葉だ。サクリファイスは言ってましたね。始まりの主の呼び声と。まさかとは思いますが、本当に始まりの主とやらが拡声器で呼びかけてるんでしょうか。でもどうして私と万学先生にだけ聞こえるんでしょうね。皆さんこのエリアに入ってから何も聞こえてませんか？例えば頭の中でもう一人の自分がわちゃわちゃ言ったりとか。もう一人の自分？特に何も聞こえなかったけど。たださっきあなたたちが危ないことになってる時に玄関の中の生命圏が反応してたの。師匠自ら封印を手掛けて以降こんなことは初めてだったからちょっと驚いたわ。なおさら興味深い状況になってきましたね。私たちはここへ神宝と楊釈園さんの行方を探しに来たわけですが、その過程でこのフォローに潜む何かに目をつけられてしまったようです。その何かと私たちが目指すものにどんな関係があるかは知りませんが、こんな風に人様をたぶらかすようなのが慈悲深き神様なんかじゃないことは確かです。得体の知れない何かの力。それも万学先生くらい強い人でも影響を受けちゃうほどの。本当はすぐにでも先へ進んでお兄ちゃんの足跡を追いたいけど今までどうにかお忍びってことでやってきたけど、もうそんなこと言ってる場合じゃないみたいね。これ以上みんなを危ない目に遭わせないためにも雲岳山に連絡するわ。師匠たちはラマニアンフォローに詳しいし、同門や年長者の中にも誰かしら事情を知ってる人がいるかもしれないから。It just looks like this now. The last time I restarted my computer, it actually, like, it had some image. But, yeah. Yes, that is it. Shunko、その判断は正しいと思うよ。
壁の向こうは宮妻がまだあんなに濃いんだし、変な声がいつまた聞こえてくるかわからないもん。一旦外へ出よう。同感ですね。どこの誰とも知らないやつに頭の中まで入ってこられて、そろそろ本気で頭に来てますから。万学先生、いいよね。Maria takes one last look at the sealed gate and nods. What happens? Hey, when are we playing to XKO, Melty? After returning to Sibian Temple, Xiao Wang tells the mystics there what's going on. そうか。君が若くして生命権を継いだという楊春光さんだったとは。雲岳山の若き弟子たちの中でも一番の秀才とされ、いずれはうつろ狩りにもなりうる器だともっぱらの評判だ。秀才だなんてそんな。ごめんなさい。私ってば本当に自分勝手で警察でこんなことになるまで黙ってたこと、本当に申し訳なく思ってます。私からもごめんなさい。みんなにはもっと釈円さんの行方がはっきりしてから打ち明けるつもりだったんだけど、あの場所の宮妻があんなにおかしなことになってるなんて。今回調べてみて事態がどれだけ深刻か痛感したわ。永肥地区の安全にも関わることだし、これ以上隠しておくわけにはいかないって。でもこれだけは信じて、お兄ちゃんは雲岳山を裏切ったわけじゃない。ソラと一緒に行かなきゃいけない理由があったはずなの。確かな証拠があるわけじゃないけど、私はお兄ちゃんと一緒にここまで来た。誰よりもあの人のことをよく知ってる。素直で仲間思いで、私利私欲のために人を傷つけたり道を外れるような人じゃないって。大丈夫よ、こうちゃん。じゃなくて春光さん、兄弟子の人となりはここの誰もが知ってるもの。師匠にはもう連絡してあるわ。今は別のお勤めで手が離せないそうだけれど、そっちが済み次第すぐ駆けつけてくれるって。後のことは師匠の指示を仰ぎましょう。ありがとう、信じてくれて。でもあんまり気は使わないでいいから、普通にこうちゃんって呼んでくれたら嬉しいかな。ねえみんな、師匠が来るまでの間、宮妻がおかしくなった原因を私と一緒に突き止めてもらえない？もちろん全力を尽くそう。ただこうちゃん、君はしばらく適当感で休んだらどうだろう。凛ちゃんもしばらくこのまま彼女に付き添ってあげてくれないか？休むって。実は師匠からの返事であなたをしばらく調査に参加させないよう念をされてしまって。でもごめんなさい。でも明日からちゃんと私たち適当館の人員で調査を始めるわ。だから安心して待っていて。 With that, Xingyuan leaves together with the other disciples. Xiao Wang is left standing there, hands clasped tightly together, her expression clouded with helplessness. いつもこうなっちゃう。Yishuan Shifu was worried. Worried about my safety. I understand. I've always understood Shifu cares for me deeply. Even with Shifu's personally crafted seal on the sword case, she's constantly worried. Worried that the power of the Qingming sword might spiral out of control. Worried that I might end up like her sister, High Preceptor Qi Xiang. But having to stay behind everyone, being kept safe, watching everyone else face danger while I can only wait, it's just
With that gloomy look on your face, you hardly seem like the Shunwang I know. Being able to face any situation with composure. Isn't that the kind of person you are? Shawang, you're too tense. After everything that happened today, what you need most right now is to get some proper rest and recharge. How about we rest for now? Let's get ready to receive tomorrow's news in tip-top shape. Sorry, I've troubled everyone again. Let's all get some rest today. Haven't gone to bed yet? I just wanted to come see you again. It's alright, I was just feeling a bit down again, but after everyone's comforting words, I'm feeling much better now. At least those two illusions today give us a clearer picture. You must be exhausted from running around with me these past couple of days. Go get some rest. Guess we keep going. He's ready for bed. Eh? Well, this is unexpected. You let that insignificant little pawn go free. Such mercy. Doesn't quite fit the image of someone hell-bent on revenge, ready to die alongside their nemesis. They're just an insignificant pawn. They have minimal intel and their life or death won't affect the bigger picture. No need to cut off every loose end. On the path to meet the Creator, any impious noise must be thoroughly purified. Just like those traitors. Once best in divine grace, yet harbored doubts, daring to commit blasphemy, they are now very quiet, utterly quiet. As for you, showing mercy to even a little pawn, how can I trust you won't go soft on Bunyo at the crucial moment, or perhaps hesitate when it comes to your own ending?
Whether you trust me or not means nothing to me. I've said it before, making Banyo pay in blood is my punishment for him, and the ending I've written for myself. You're sharing in the same punishment as him. How ironic. Don't tell me you're still clinging to that pathetic illusion of a master-disciple bond. Don't make me laugh. Cut the pointless probing. We're just using each other to get what we want. My decisions are none of your business. Don't get too hung up on your so-called god puppet. Better pay attention to those you keep in your company. For your sake, you better pray your creator is really as omniscient as you claim. You mean Shi-1? Yeah, his little schemes are insignificant. The creator has foreseen his fangs, and I shall be the final link to fulfill the creator's prophecy. Yea, Shi-1's very existence, his every choice, even those futile acts of defiance, all will be woven into the grand tapestry, becoming a distinctive stroke of color in this final masterpiece. Everything will return at Journey's end. The lingering warmth of conspiracy gradually dissipates in the morning light of Phelan Heights. A new day dawns upon Subian Temple, still unaware of last night's undercurrent, carrying mysteries and looming threats. Since I'm awake, I should go check on Xiao Wang first. Is that Bellion and Bullion bickering outside? Might as well check it out. Bullion, this is all your fault, you troublemaker, setting this bad precedent. Hey, you dare slander me? What have I done wrong, pray tell? Pray tell. That reminds me of Final Fantasy XIV. It must have been your sneaking down the mountain, setting that rebellious example that made Master Xiaoguang's heart waver for adventure outside the mountain. But slander! How could you know about the passing of time in the mountains or Master Xiaoguang's state of mind while we've been guarding Subian Temple all these years? I know for sure this is about seeking one's true heart. Just like the protagonist of that supreme manual I've been studying, Sword Ascending the Nine Heavens. Even knowing the path is rough, I shall forge ahead with both sword and heart. Such spirit! How similar it is to my own noble quest of braving the world outside the mountain, to seek my path and overcome tribulation. Both are acts of pure romance. Ah, how magnificent! How splendid! You've forgotten what Master Xiaoguang carries, that Qingming sword, a deadly weapon that drinks memories and devours the five senses. Well, yes, I know. I humbly believe that only by tasting all the world's delicacies and witnessing all of life's splendors can one achieve true enlightenment to resist the sword's side effects. This is tempering one's sword art through mortal experiences. You never used to talk like this before. How many cultivation web novels did you read? You're so cheesy, it's making my Bangbu components get goosebumps. What do you know? This is called scholarly elegance. You weren't always so old-fashioned and long-winded. The two Bangbu lock eyes, glaring at each other and puffed up with anger. Neither willing to back down. Better not interrupt. I should go find Xiao Wang instead.
I didn't expect this to be an actual conversation. Xiaowang stands alone silently, her red ribbon as striking as when she first walked in Subian Temple. Only now she seems weighed down by many unspoken thoughts. おはよう姉弟子。おはよう。どうしたのよ。急に姉弟子だなんて。初めて会った時姉弟子って呼ばれてすっごく嬉しそうだったから、もう隠す必要もないんだし、これからは堂々と呼べるね。春光先輩。そうよね。ありがとうリン。どういたしまして。 Faint smile softens Xiaowang's face. 師匠が来るまではなるべく春子を一人にしない方がいいよね。一緒にいてあげよっと。今日はいい天気だし、可愛い妹弟子と散歩しない？春子先輩とはまだ一度も一緒に街をブラブラしてないもん。そうね。じゃあ案内はお願いするわ。Do we head out now? Need to prep anything? Alright, I prepared some casual clothes for Xiaowang based on Fairy's lifestyle preference and Alice's report. Maybe I should persuade Xiaowang to change into them now. It might help lift her mood. Want to change into something casual? Might be a nice change of mood. Casual? Right now? After explaining to Xiaowang, though she's a bit shy, she still nods gently and goes back to her room to change into the dress. Yeah, this dress is extremely cute. After changing clothes, Xiaowang's eyes hold a mix of sweet awkwardness and a subtle hint of anticipation. That dress looks great on you. You look good in anything. Really? That's a relief. I was worried it might seem too childish, not quite fitting for a senior. Looks super sweet and approachable now. We're all ready, let's get going. Should I change too? Can't. I think this might be the cutest dress in this game. Or the cutest outfit. これがヤムチャ船？結構大きいお店なのね。さあ、ご飯が美味しくて人気のお店なの。おかげでいろんな情報なんかも集まるんだよ。試しに入ってみる？入ってみましょう。ちょっと前にご縁があって、ここでパーティーに出席したことがあるんだ。ぶっちゃけちゃうけど、VIP 用のメニューより普段の方が断然美味しいんだから。それ本当？やば、聞こえちゃってたかな。こんにちは、フォンドーさん。最近のおすすめを教えてほしいな。いらっしゃい、常連さん。そちらの上品なお嬢さんはお友達ですか？見るからに2だね。新作の季節限定メニュー試してみる？なんか金木犀の香りがするような。ご名答。季
金木犀のケーキが焼き上がったばかりなの。その名も月ほのか。今朝摘んだばかりの金木犀をこれでもかと使ったお口の中でとろける一品ですよ。癖になること間違いなし。金木犀のケーキはね、いつだって特別な人のことを思い出させてくれるんだよ。パーティーでは出してない特別メニュー。数量限定だからお早めにね。あはは、やっぱり聞こえちゃってた。金木犀のケーキ。リン、食べてみる？大切な人を思い出させてくれるお菓子か。俊子、きっと釈園さんのことを考えてるよね。食べよう。まだお店に入ってないのにすっごくいい香りがしてくるもん。本堂さんの話を聞いてたらいても立ってもいられなくなっちゃった。がっかりさせないよ。2名様、お二階へご案内。The second floor is bustling. What do you say? Want to head up and check it out? This... こっちこっち、早く見て見て。天地をも揺るがすその力は移ろ狩りにも勝るとも劣らず。英比地区の安寧を守護せんとする彼女は Storyteller's voice resonates through the air with powerful energy. Soon the tale reaches its climax. While listening carefully to the content, the protagonist of this story happens to be Xiaowang. Is this gentleman talking about me? Let's keep listening together. The storyteller recounts Xiaowang's tales at Yunkai Summit with great relish, words flowing like a river, as if they had been there to witness it all firsthand. That's an exaggeration. This storyteller is making it sound so dramatic with all those embellishments. This is so embarrassing. I'm dying here. Alright, let's hurry and try those mantis cakes Sweetie mentioned. They'll sell out if we wait too long. Come on, let's go. The storyteller is still up on stage, still talking up a storm, completely oblivious that the protagonist of his tale just ran off in panic. He shared the osmanthus cakes with Xiaowang. どう？美味しい？あ、私が聞こうと思ったのに。美味しいよね。甘くていい香りがするし、おまけにふわふわ。ほら、春光先輩、もっと食べなきゃ。これ、お茶がすっごく合うわね。一緒に食べると、さっきまではすごく甘かった口の中が、もう思い出せないくらいさっぱりするの。不思議。ねえ、一度思い出せなくなっちゃったことは、もうずっとそのままなのかな。なんていうか、お茶の底に沈んだ茶葉がもう浮かんでこないみたいに。The depths of Xiaowang's eyes carry a mix of hope and anxiety. Very hard to read. その例えで言うなら、沈んだ茶葉はコップをかき混ぜたらまた浮かんでくるでしょ。記憶や思い出だってきっとそうだよ。春子、何か気になることがあるの？なんでもないわ。ただ、時間が過ぎるのって本当に早いなって。お客さん、月ほのかはお気に召した？初めて来てくれたんだし、お店のサービスで何かあったら遠慮なく言ってね。わざわざありがとう、フォンド。すっごく美味しかったわよ。上品な甘さで、金木犀の香りとお米の風味がどっちも感じられたもの。きっと焼き加減が絶妙なのね。おお、なんて的確なレビュー。お客さん、やっぱり通だね。別に大したことじゃないわよ。自分でもたまにお菓子を作るから。
あくまで勘だけど、このあん、蜂蜜につけた金木犀の他に加熱した白玉粉も入ってるでしょ。もちもち具合がそんな感じだわ。それに後味の爽やかな果実の酸味は金柑の皮。すごい大正解だよ。白玉粉を入れるともっちりしつつコシが出るの。金柑の皮も砂糖漬けにしたやつを細かく刻んで加えるのが仕上げの決め手。お嬢さん本当に舌が肥えてるよ。感心感心。あなたみたく通なお客様ならうちはいつでも大歓迎だから。じゃあ私はこれで。何かあったらまた呼んでね。Sweetie leaves with a smile. おお、なんかプロの会話だったね。プロだなんてそんな。昔パンさんが料理してるのを見るのが好きだったから、いろいろ教わるうちに自分でも作ってみるようになったのよ。でも最初の頃は本当にうまくいかなくて、お兄ちゃんも師匠も風姉さんもパンさんもみんな一回は私の犠牲者になったわ。お兄ちゃんなんて春光の料理も修行のうちとか、精神が鍛えられるとか好き放題言ってくれちゃってたわね。釈円さんとほんと面倒見がいいし、実の妹の春光には過保護なくらいだったんじゃない？そうだよ。お兄ちゃんは小さい頃から何かにつけて私をかばってくれた。自分だってまだ子供だったのにね。どんなわがままにも付き合ってくれたし、めったなことじゃ起こらなかった。教えてもらったことだって数えきれないよ。雲岳山に来たばっかの頃、私は手に負えない問題児でとんでもないことをして隠れてた時があるんだけど、お兄ちゃんは私を見つけた時も怒ったりしないで、ただ真剣な目をしてこう聞いてきたの。春子、老いた命と若い命、どちらか一つしか救えないとしたらどちらを選ぶ？飢餓の時代、命をつなげる穀物の袋と千年の知恵を継ぐ書物、どちらか一つしか守れないとしたらどちらを選ぶ？そして災いに直面した時、自分自身を救うために逃げ出すか、それとも世を救うために不可能だと知りつつも戦うか、どちらを選ぶ？本当に釈円さんがそんなことを？聞いた感じ答えがあるような問いかけには思えないけど。当然その時の私には何も言えなかった。なんだか悔しくて、どうしてそんな残酷なことを聞くんだろうって気持ちと混ざって泣きたくなったわ。でもそんな私にお兄ちゃんは言った。正解を言い当てるための問いじゃない。考える中で春光が本当に守りたいものとその重さを知ることが大事なんだ。父さんとお母さんもよくお兄ちゃんに言い聞かせてたみたい。本当に難しいのは選択したその後、その選択と生きていくことなんだって。何もかも手に入る選択肢なんてそうそうない。でも選ばなきゃいけない時が来たら勇気を出して選ぶ。ちゃんと選んだことに向き合う。そうやってみんな自分の道を歩いていくんだって。あの時はよくわからなかった。今でもちゃんとわかってるかは自信ないけどね。釈円さんなりにすっごく考えた問いかけだったんだね。春光が今こうやって落ち着いて向き合おうとしてるって知ったらきっと喜んでくれるんじゃないかな。お兄ちゃんは私ならその意味がきっとわかるって信じてくれたんだもん。だから私も信じる。お兄ちゃんにはやらなきゃいけないことがあるって。妹の私にだってあの人を見つけなきゃいけない理由があるみたいに。
で、なんかすっかり愚痴っちゃったわね。ごめん。いいのいいの、いつでも話してくれていいからね。妹弟子をもっと頼って。これじゃあどっちが姉弟子かわからないじゃない。私も頼ってもらえるようにしっかりしなきゃよね。だってリンは私の可愛い妹弟子なんだから。ちょっと肩の力を抜いて明るい話をしましょう。最近はみんなすごく頑張ってくれてるわよね。万学先生にダイアリー、あなたやネイケンさん、適当館の同門たちも。だからどうかな、この機会にみんなで火でも囲んでパーッとやりましょう。私がお礼の手料理をご馳走しちゃうから。どう？うわー、楽しそう。春光の手料理なんてみんな絶対喜ぶよ。じゃあダイアリンと万学先生、それとネイケンさんは私から誘っとくね。ソンタオ先輩たちも戻ってきたら知らせなきゃ。やっとみんなにお礼ができるわ。さあ行こっか。At Xiaowang and you leave Yimsha-sin preparing to head back to Sibin Temple. The game interrupts with gaming things. Over there, Senior Xing Yuan and Senior Song Tao. Looks like we've got intel. Come on, let's go check it out. Second. Can I do it now? りんちゃん、こうちゃん。二人ともおかえり。みんな大丈夫だった？それと調査は進んだの？安心しろ、全員無事だよ。途中で少し手間取ったけど、それなりに成果はあった。みんな本当にお疲れ様。何、適当感の修行者たるもの、これも責任だ。こうちゃんの方は顔色も良くなったみたいだし、一安心だな。りんちゃんに任せてよかったよ。これもみんなのおかげだよ。ところでね、春光がみんなにちゃんとお礼がしたいらしくて、今夜適当館でちょっとした宴会をする予定なの。春光の手料理付きだよ。二人もどう？おお、こうちゃんの手料理か。別にそんな期待してもらうほどじゃないんだけど、来てくれたら嬉しいなって。そうね。せっかくのお誘いなのに申し訳ないんだけど、今夜はちょっと参加できないの。そうなの？ああ、勘違いしないでくれ。行きたいのは山々なんだが、我々にはまだすべきことがあるんだ。君たちがくれた情報のおかげで、宮妻の異常にとって鍵となりそうな地点がいくつか特定できた。それに例の古い陣についても手がかりが見つかってね。航空跡地は今弟子を数人残して警戒に当たらせてる。詳しい状況は師匠にも報告済みだから、きっとすぐこちらに駆けつけてくれるだろう。そういうこと。みんなの安全のためにも見張りは弟子たちで交代しながらやることになったの。他にもおかしなことが起きないか注意しておかないと。けどこうちゃん、生命権の使い手としてあなたに万が一のことがあってはいけないから。師匠が来るまでは窮屈だろうけど適当感で持ちこたえてね。外のことは私たちに任せて。だから今夜くらいは肩の力を抜いて楽しむといいわ。全部終わったら
後で私たちともお祝いしましょう。でも大丈夫。あなたが重荷を感じる必要はないわ。私たちにはみんなそれぞれ守りたいものがある。英飛地区の平和や弟子たちとの絆、そのためにもあなたには無事でいてほしいの。あなたを守ることはみんなの未来を守ることでもある。だからそんな顔しないで。わかった。じゃあ俺たちと獅子王は交代に行ってくるからまたな。Songtao, Xinguan, and Bolian head on full of spirit. きっと大丈夫だよ俊子。どんどん状況は良くなってきてる。いい流れなんじゃないかな。そうよね。じゃあそろそろ戻りましょう。さーて、今夜は何を作ろうかな。実はまだ考え中なのよね。Xiaoguang takes the first step towards Subian Temple, her back straight and steady. The setting sun casts a long shadow behind her, echoing the tangled feelings in her heart. Meanwhile, in an unassuming corner of Phelan Heights, Dialing and Zhao are exchanging intel. ほらダイヤちゃん、空のことは調べといたよ。フォローの近くにあった孤児院の出身だけど、市政が施設を閉鎖させた後、数年は行方不明だったみたい。数ヶ月だけ姿を現したタイミングがあったけど、そこからまたいなくなって、その次に公の場で観測された時点では、もう三小会の力を借りて活動してたって感じだね。数年行方不明だったってとこ、気になりますね。それが面白くてね。彼女が再び姿を現してからの数ヶ月間、何度もハンドの本部に乗り込んでは、自分は対フォロー行動部の特別調査小隊にいたって言い張って騒ぎを起こしてたんだって。他のメンバーはみんな事故で殉職しちゃったっていうのが彼女の言い分だったみたい。でもハンドはそれを突っぱねたの。そんな正体は存在しないし、なんならサロなんて名前も名簿にはないってね。いわゆる存在しない部隊ってやつですか。クレームの電話を取るたびにその手の噂が聞けないかワクワクしてるんですけどね。まあ大体こういうのは2つに1つですよ。そもそもが頭のおかしい女の狂言か、部隊の存在が何かしらの不都合で抹消されたか。ダイヤちゃんも怪しいって思うの？いえいえ、ただの当てずい量ですよ。それに知性を悪く言うのもあれですし、第一この情報って私たちが知りたいこととはほとんど関係ないですよね。まあそれもそうだね。居場所に恵まれなかった人が行くとこまで行って妄想と現実の区別がつかなくなっちゃいました。そんなのよくあるお話だもん。注目しなきゃいけないのは、そんなサラが執着してる始まりの主の方。今ある証拠はどれもザオちゃんたちも知らない何かがあのフォローにあるって言ってる。ボスにはもう報告したし、これからどうするかはあっちが決めることかな。あ、そうそう、これもダイヤちゃんに言っとかなきゃ。例の異常な宮妻のこと、上の人たちも気づいたみたい。お偉いさん的にまだまだ英飛地区は価値のある場所だからね。ってことで、この混乱をなんとかするのもダイヤちゃんのお仕事だよ。はあ？私の仕事は例のものを回収するだけだったはずですよね。本当にトップスのボケじじいたちと来たら人使いが荒いんですから。どういたしまして。それと例の古書にあった人報だけど、宮妻を鎮める手段として100年以上は遡れる由緒あるものみたいだよ。
陣の中心部に大量のエーテルエネルギーをつぎ込めば宮妻を吸収することができるんだって。でもほとんどの人が知らない罠があって、封印するエーテリアスが逃げ出さないように陣を開いた人もろとも結界に閉じ込めないといけないんだよね。誰が陣を開く鍵になるにせよ、その人は基本的に生贄ってこと。ひょっとしてサラは楊釈炎をその鍵にするつもりでは？彼の両親も過去にあの人痘について調べてたわけですし、知識なら妹さんよりも豊富なはずです。ありえない話じゃないと思うよ。だからこの件、ダイヤちゃんの任務といい感じにくっつけられると思うんだよね。まあとっくに気づいてるかもだけど、なんとかしてあの万学先生を鍵にするのはどう？宮妻は沈められるし、知能構造体のエネルギーも消耗させられて一石二鳥。最後にヘロヘロになった彼からダイヤちゃんがコアをもらってお仕事は終わりね。簡単でしょ？あの楊春子って子が君のお気に入りなのはザオちゃんにもお見通しだからね。お兄さんが危ない橋を渡らなくて済むかもだし、いいことずくめだと思わない？いいことずくめだよね、ダイヤちゃん。私はただコアの回収にあたってはいかなるリスクも看過できないってだけです。あんまり傷物にはしたくないですからね。そうなんだ。それで何が問題なの？回収できない場合はその場で処分してもいい、そういう指示だったもんね。まあここ最近はずっと一緒に戦ってたみたいだし、情が移っちゃうのも仕方がないのかな。聞き捨てなりませんね。こちとら生きてる人間にだってめったに情けをかけないんです。禁断の果実テストをパスしてない殺戮兵器なんてもってのほかですから。そうだよ、あれは宮妻を制圧するために兵器として作られたもの。なんて名前で呼ばれててもその本質は変わらない。黒枝の採血痕としてそれは忘れてほしくないな。あくまでこのダイヤリンが情に流されると思ってるんですね。ザオちゃん先輩、ちょっと私を舐めすぎですよ。私はただ宮妻を沈めるってこと自体何らかのカバーストーリーなんじゃないかと思ってるんです。だってそう思いませんか？ラマニアンの宮妻が引き潮みたいになってるならどこに引いたんですかって話ですよ。それにコーク跡地で亡くなった人たちの言葉の中にとある名前を見つけたんです。ここ最近よく聞くようになった名前が。どうも私たち以上に万学先生の破滅を願ってる誰かさんがいるみたいですよ。誰？それはですね、内緒です。とにかく呂布の利を得ようとしてるやつを突き止めるまでは万学先生を死なせちゃダメなんです。彼を犠牲にするなら私たちの計画にのっとったものじゃないと。その上で私が知りたい真実について彼には選択肢をあげようと思います。嘘や言い訳の余地もない選択肢を。 Not long after, Eileen comes to a decision after receiving the invitation to the fireside gathering. As evening falls, lights flicker to life across Wi-Fi Peninsula. In Sivian Temple's courtyard, the fire burns bright, the smell of food filling the air. Banyo, Dylan, and the others slowly arrive. Xiaowang's thank you dinner is about to begin. Fireside gathering is being prepared. Let's go see what Xiaowang has in store for us. Let's not. Okay.
Where's Bullion? Bullion. Guess we can't manage the temple. I'll just reset again. That's okay. I'm out for today. So we'll be back tomorrow with more Zenless on Zero. So thanks for watching, and goodbye. Good night. Which